Nyob zoo na tsoom phooj ywg nyuj. No kuj yog ib tug ntsuab nyuj ees uas kuj zoo kawg kiag nyuam qhuav cab los, kaw tau hais tias tau ob as thiv no, coj mus tso maum los li ntawd. Kuj zoo nkauj kawg kiag, ntuav ntev nqa thiab na. Kub ces yeej tsis tib li, kub zoo kawg kiag li thiab na. Yim los yeej zoo kawg tab sis muaj ntsis cum thaj tsis lab ze. Yim nyob ib dos ntawm qab ntxov na. Cab los pab, rub rub los kuv thaij nws tus kub. Kub ces zoo plaws li na. Yog thaij ib tug nyuj dub rau nej saib thiab. Kub zoo kawg kiag li na. Kub ces tib tsis tau na. Yog ib tug ntsuab nyuj ees, xim ees tsawv na tus no na. Tus no thiab na yog ib tug ntsuab nyuj dub uas loj tshaj plaws na. Kub zoo kawg kiag li. Kub ces tib tsis tau li. Yog tus nyuj los yeej loj tawg loj phav nyuj mos ces tus no loj dua ntais na nyuj na. Loj dua ntais. Loj dua ntais, rau los zoo qw nkaus tsis tib na. Tus no yog raws li neeg zej zog no hais na, tus tswv tsis tau nug tus tswv tab sis neeg zej zog no hais tias tus no yog nyuj lab muas tus, yog cov tus nyuj lab muas liab tam sim no tus, cov me nyuam no na, cov nws tsis yog tus cais kiag tus ntawd tab sis cov ntawd cov xiab no na. Yog cov ntawd cov xiab loj tas zog na tus no, kub thiaj li tuaj too tsawv ib yam nthuav sua li thaum lab muas tus nyuam qhuav yuav los. Yim thiaj los zoo tas zog na, nyob ib dos qab ntxov na yim. Thaij rau peb tsoom phooj ywg tau saib tau pom, leej twg nyiam los nug tau. Raws li nug cov zej zog no tias nyiam nrau tas zog tab sis mas ho tsis tau paub zoo, tsis tau ntsib tus tswv, tseem ntsib cov me nyuam yaus xwb. Kub zoo kawg kiag li na. Vim nyiam kawg kiag li na, ib tug nyuj loj na tus no, nyuj loj tas zog na. Tsis tib li na. Txhib qoob rau. Twm los zoo khuav nkaus tau lub qe zoo kawg kiag na. Dim twm los kuj zoo kawg kiag li thiab. Los yeej sawv ces yeej txij nkaus qab qhov tsos thiab ntag. Nyuj phav no ces lab dav 1 mev 22 na qhov siab na. Luag tej thaij luag tej pom mas luag tias leej twg mas nws tias nyuj 1 mev 25, 26. Tab sis tsis tshua muaj na, nyuj phav ntawd tsis muaj na, tsuas neeg lam hais nyuj muaj tseeb tiag tiag tsuas yog 1 mev 20 tawm me ntsis xwb na tsoom phooj ywg. Ho lawv 1 mev 8 90 tab sis los yog 2 mev tab sis lawv tsuas hais xwb na, nyuj siab loj kawg kiag tsuas 1 mev 80 tawm rau 90 xwb tsis tshaj na. Cov nyuj yog phav nrau nrau zoo zoo, cov nyuj nrau zoo zoo tsis hom loj loj ua nyuj phav na, hom phav no thiab phav nrab phav me xwb na, hom nyuj nrau zoo. Raws li kuv ib txwm thaij ib txwm tu nyuj thiab pom nyuj nrau los mus. Thaij li no rau peb tsoom phooj ywg tau saib.